Serlong Chor amuluk pen pini APHLC kachepahamphang labangso amei, anparta cheroktok amei. Labangso amei along mei chari pon mei hemphu kehai, anparta pini alohi sarpo aman pen nangchetongdun APHLC TDP along meiphu akehai J I Kathar, IAS retired, pen kechenglok, itum Central Committee along klem raprap, lapen LA along asongjapo lapen songjapi kedo-an, Hamren constituency along committee along songjapo songjapi kedo-an, anparta Hamren constituency arlo a PS tin along ameiphu chunbang pen kechenglok songjapo songjapi pen dak nangchetongdun rong asar rum asar kethek keding phumen phulok anparta nipi nipo phurun riso nimso aklimang phar kadokave aphan neli lam jaije athang nanglitum aphan neli ning aklongsi pen neli nangchinghon akardom pajir-iklo, kardom. Lam kethan apor ke do-edetpo, lasi neli ta la thihek pen kopusonsi kapedok jok ima neli ta sungkrunglo. Ta bor-iponpo. Lasi jasemet neli kechengsi alam kethan ponji abang ke lahelo. Ilitum along kachethan sai hedi halabangso alamsi kopusonsi kephar nangji ma halabangsi neli bor-iponpo. Ilitum aphan along pen along, ilitum chinipo ajahak alam seta hala komatne pini nangthan un-thudet lote pini manghuthu meme alam dokok titi. Lasi laso kephar nangji aphan abangsi neli abor-iponpo. Non BJP atum jasemet ilitum aphan nangpamanghudun konatlo, lake nanglitum development nangne ma. Tovar nangselampo, hem pini nangkimpo, kaprek kaprek pini a-scheme vanpo, lahai ke development lo. Nangtum development nangne ma pusi nang-arjuji. Anke development ke nangne puke puno dagi. Kachingthur komatsi nangne puke pu abang dolo. Di, kachingthur ke nangpo. Anke menmen ke kroidundet meme seta lam dolang dak kamatha nangji. Asapso parnukchet, asapso parsikchet nangkokpo. Kamatha nangji adim nangji. Konatlo development pen anpar akenangsot athak muchot isi dolang. Labang ke security. Security pulotangte kacheraikom thip. Thirthip akacheraikom labang ke jokta nanghek un-elo, jokta nangvar un-elo pu halaso akacheraikom, laso akethirthip abang akenangsot kechengsi laso aphisi kachingthur ma kopima itum akenang doji. Non le bisar alam pupo. Konatne longle plang dolo. Haladak pachingthur nangpo amat, sorkar atum vang amat to lake Teron hem apharman lo de ho pu amat dak kopine, thengpi anam keso keso pine asegun achondon pine achap nang-epilo, dak nangpathepilo. Moning moning along ke jorlongpo. Dak chiri chibak dolo. Seta apota abang ave. Amat penap penap dik ke jorlongpo, apor hoson pini ason ha Bihar asor vang amat dak pota klemdet pulote. Halaso thengpi arong ke inak lo bo. Inak lo. Lahelo non dak le ilitum Karbi Anglong arlo ke. A-development ke ajahak ke do pu neli pupe, ajahak ke vanlo seta ilitum apharman kalidet po lake mo isi ke. Kalibomlo. Non pani si helang. Neli ning nangtokchok alam. Hala Phelangpi krongphli lo, Sariali pusi pulo. Sariali pen halapu Hawaipur kedam atovar hedi. Non tovar ikthinglo kedi. Atovar kelang ke ikthing. Mesen ason. Seta arvi ar-e langlote ilitum amonit kali. Bang amonit. A-development ke vanlo seta bang apharman. Haladak lo bang kechi kebi apharman. Ladak lo itum kamunthi nangji abang ke. Tovar puselam lo, lachot kalilang, komat apharman lo. Pine kachingthur amo vanlo. Komat apharman lo, labang kacharjupik nangji, komat apharman lo. Ilitum apharman ma, bang apharman ma, kaita labang charjupik nangji. Lasi APHLC asong atum ke pulo. Hemprek, aphrang ke Hemprek longle tik sangse pusi pulo. Seta non ke la Hemprek longle tik sangse pu anchot kalilang, kacharju nangji adim dolang. Non itum kacharju nangji ke non ephrang an. Kacharju nangji ke bangjok asong le Hemprek kehang pusita rat aso karju nangji ke nanglitum kevan a-Hemprek ke komat apharman lo pu abang la arju peme nangji. La arjuvek nangji. Athema kedamtang MOU chetoklo. Ningkan 1995 aningkan, 1995 aningkan MOU chetoklo. Lo kacharli a-department, pine department vanlo, van ke vandetlo. Vandetlo. Seta halaso department along, education along, kuti 4, kuti 5 a-contract. A-contract kelong komatlo, Komol Jain. Komane Marwari, komane Bongali si long. Lake BJP along kedo atum punon, ASDC along kedo non, nahok le donon, aning oin thek deng lake. Avi aphi kebun nang ke Karbi aso atum, Inglong aso atum. Ha nangkecho apor, asok nangkerot apor abang ke komane Marwari, komane Bongali pulote, komatlo aning oi-edetpo ke. Lahelo. MOU le chetok non, MOS le chetok non, komat apharman lo pu non ke itum arjuvek nangpo, epharman nangji, bang apharman aphan le chesong pinang kali. Non hejong MOS chetoklo, hele risim ke-ot pen chesonglo. Kithi kejang ke chephererelo pusi risim ke-ot pen chesonglo. Amethang aphan keplongji atheng buichom. Amethang aphan kepipji ahuli kehat ponpet, arkan ponpet si ha kachesong along kedunlo. Seta ha lamdon kachetok apor abang ke bang nangphere-eder, bang nangbersider mane itum chetok nangkoklo pu. Nangli kithi chephererelo pusi kachesonglo ke ante, kosonsi nangliphan nangkather un lang te. Kithi pen anpar kaphere me ason dolang ma avelo ke di. Ante kosonsi keche kebe aso aphan longri kep pider an chetok un det hai kosonlo lake. Kopi akaphererelo lake. Daklo. Pheredetlo, isilo lapen hini abang ke ha bang apharman aphan kevanpi along ta kroidundetlo. Lasi non ke kopima ason kevan anta ilitum ke la arjuvek nangpo, komat apharmanlo, labang arjuvek nang ilitum ke. Lahelo. Lasi apo ke dambom yo. Non dak ason dolang ilitum non kachethan nangji. Non longle phelang ilitum halaso a-solar project pu amen pen chiri suri kes nerkep halabang alongle non abang ke bang company aphansi hodaipo. Chiri asuri si kre nerkep, chiri isi kali, chiri hini kali don atum. La pulotangte dak Nijang Karbi Anglong ke hala Jengkha pen ha Dongkamukam. La Jengkha pen Dongkamukam ko-an ma kachehelo, hala puta lapu-an Sarihima pu chethan than ke di. La ihinlo pu, ihinlo pu, ihinlo pu, ihinlo. Laputa, laputa Jengkha pen Dongkamukam an, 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 lapu-an kachehelo adak alongle, lapu-an aplang ke lake company aphansi pidetpo. Halaso alongle along ke ilitum chotiki athai avelo, chosom athai avelo lake. Halaso company atum council aphan revenue pi pusi pulo. Seta council along hala Langpi ateng pen.